Hai no hai lam supiro norong no joto ani YouTube channel lo ke tabo ke betlek kolom suka ne ko AC9 ne ma phaikya inke AC9 oro fridge bonu kui ruo inke sung to fridge na ngo chini dubani bagai cold drinks otona bagai ice cream otona bagai inke oro nai tongmani ba high price ok sungi thangsinai offer rei tong potak to paima ngalak just price ok sungi thanai busuk kalai inke bidu rok khai talang sinai ama suno funuk nai te borno sanai jam tem ti hai iko nugui phaikya asa dam sono busuk dam mai ko nasi busuk dam ang to jung to paima ngalaga suk joto eklogi me kaisa ke manima paina inke oro gobang ma fridge ro banai thok tongo inke noro phai man oro ke tungmani tas hasidi ke ko bo songkor chomni phaising griras dugani mo phai man noro ko tabo ke mwkhwi chana musung suka hanai mwkhwi je ko thaisuk tongo ke thaisuk nakha thaisuk no helabai ani obosoni first time mwkhwi snamai chana nai dong ang thaisuk mwkhwi buike to chabai khana norok chabai khana ani ke to obose first inke tabo ang mwkhwi snamna bagai thaisuk nakha tabo thaisuk no helabai musuk thui bai yogoi thaisuk chana ang bufurun chimi amte heke chana musung mani ke nai tong ri ang bahai ke mwkhwi snam ke tabo thaisuk no ranai thaisuk no yang ti rana ni hani patla ke helam na hani thomose tis help jagriya ke da bai no thik tongo da wari bu chana nang hone da bai ma helap ka ke tabo da bai ni helabai patla ke sapi ke ko khainai ke nai tong ni norok ani blog no ani mwkhwi busuk thogang no chawoi funuga no norok ma chakhang ke pura yak puslai rok pura choi thangmai na ska thogo tabo ke ko gas musungi risinai gas o tabo tam khane nok saidaman tabo moso sok nai main obo kuri hinken ke thaisu se thogya kuno mukhi se thogya ang khati ke thogjago norok ba baksang ke moso guri richawo chini rok ruoi ang khati ke thogjago moso ke thuino yoguya koi pura grinder ro ba suguya go chamani e abo ke pura pure taung khukti phai dokha ke iko tabo grinder ro grind khai ke norok ano thaisi thani kok share khai saimano comment khai sadi norok ke bahai ke mukhi thogjak thaisuk mukhi no tam ke thogjak sadi ke tabo kuruk pakha tabo khatalang tongo thaisuk bole namba ke motum sukona thaisuk oro bela ke helabi tone rekha tinile thosuk sinai som dukha ta som bai shopping ne kaham ke already tabo ke sasinai buka A few inches later. ko aske yoka tamni sanai safuru to sai pekha bhok se emon samung sawana kokuk saimali ang rong biskango aske thokjagi chai tongkai ko hingke mukhi chabai maya gulo hingke ang markeno mairo ko khuyo tang hingke mukhi chabai hingke agi chorain chimpon ama kisi mai tu bichari ro tang hingke bhok dere yang na bagai tashi moso ko thibai chabala hingke tabong mai chana bagai ang ko abaz chana bagai duita ana kha goro som sutui mix khai
sernai hingke a bazar sernan kang marken kilo happen tam khasinai chana to nangnai hingke tabuk thok rukha karai box ko chini karai ko somo khaksa paijak karai bo hingke oro thok ri ka thok tum khainke tabo ang a bazano sorry agathungno iko suti sombujangno aro rerenai kenorok ani a bazar style shermani naitongdi busukiri dudai ma serang hingke ani a bazar busuk doratoi mungkha naigana filirena nangai filgana yang to kesak ke sena haniko hingke pilna thangma to nai bino nugui mankana thok rika ro angabai a bazar seria agi kiru helmet dok thubi ro masir pramani kothok janga bazar sergangke nda kintu anga bazar ne thokjo a mui rogo rumasai anga bazar ne thokjo ka bazar chawang oro ke nakha alu tisa kuchi ke helabai tai piaz tai oro loita chutki hingke omono baza khainai a serbai kangke a thogono akarayono serpinai hingke iko a baza mona naikha te kisa dongke tiklai kangke iko mono baza sernai tabukhe iko piazor ka faste alo baza serna bagai amse tamung khangno no saikhnana a video piazorwe alo rumani norong nugliana tangai hingke ani space fulung thangka angka phat thanga SD card ma dawaise taw video khaidong ka taw kani abo kam khaijinsi yang alo baza monis thangka munti tongka alo te kisa muna tongkho kisa kra kho angke alo no mundui thokbo komung thanga gas kom ma khainai gas kom khesima mupunai hingke ani alo baza mung khainke norok bai mai chana fru funungnai nongno keiko a mairo khurina khang hingke angoro mai khurina kha omo abaza oro alo baza thajing shermani hingke o chakumura bazam ka pungni ang nongno mai chamani funungmaya tang hingke front camera rok baijak hamya hingke bagai back camera tingke ang semia bai hingke tinini video chora tongchinai।